Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malalui sapucuak surek iko, kanda mambaranikan diri untuak mampakanalkan diri kapado Dinda. Namo kanda Amir Jamin, waktu itu kanda bajumpo jo Dinda di surau. Sajak waktu itu, aia taraso duri, nasi taraso sakam, siang malam tabayang-bayang manjadi mimpi. Pado kasampatan iko, kanda ungkapkan parasaan kanda ka Dinda. Samoga harapan kanda tidak batapuak sabalah tangan. Kanda mohon doa dan izin dari Dinda untuak mangadu nasib di rantau urang. Saba jo rila Dinda untuak mananti kanda pulang ka kampuang baliak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Eh, bunyi suaro si Amir, eh. Assalamualaikum. Mande. Eh, bunyi suaro si Amir, eh. Iyo ko lah dia. Waang, Mia. Iyo, Mande. Onde lah lamo ndak basuo, iyo lai waang ko, Mia. Iyo, Mia, onde lah godang waang, Mia, lah gopok waang, iyo lai makanan di rantau urang, Mia. Lai sehat jo ang, yo, Mia. Onde ko kami kampuang lah kuwi-kuwi, Mia. Makan ubi jo taleh kami bagainyo pisang. Untuang lai ado pisang. Ko indak apo lah dayo kami, Mia. Kami di kampuang marosai. Marosai bonai. Mano ayah, Mak? Tu di dalam.